Къутлайман сизин Ораза байрамыгъыз булан, Торкъали жамият ва Дагъыстанны бары да бусурманлары. Аллагь къабул этсин, я Аллагь. Тутгъан оразаларыгъызны Аллагь къабул этсин, къылгъан таравигь намазларыгъызны, тагьажжудларыгъызны, берген сагьларыгъызны Аллагь къабул этсин, я Аллагь. Байрам тепси гюндюз аны ачылып турагъан адат дагъы. Гелген заманда бисмилла этмеге сюннет. Аллагь къабул этсин деп айтып, оразамдан этген садагъаларын айтмакъ сюннет. Байрам намазгъа альгьамдулиллагь айтылмай деп айта, ну, дуа этилмей, булай альгьамдулиллагь деп чыгъып къала да байрам намазда, байрам бу столда. Байрамны оьтгерме тарыкъ тасбигьнен, ла илагьа иллаллагьнан, субгьаналлагьнан оьтгерме тарыкъ. Байрам тепсини ярамай, вёрегиз сакъ болугъуз гьарам къошмакъдан. Бу ички сюеген тайпа бу, булай закусканы йиберме сюймей, ону учун вёрегиз сакъ болугъуз. Хасокъда бу байрам тепсиге гьарамны къошмакъдан вёрегиз сакъ болугъуз. О Пайхаммар гьадиси бар, алайгьиссалату вассаламны, бир гишини алып гележек дей къыямат гюн болгъан заман сюйрей туруп. Пайхаммар алайгьиссалам гёрюп муну, бу Пайхаммар умматындагъы адам бу адам. Бугъар айтар дей: «Я, бу чу мени умматымдагъы адам, не этесен муну сюйреп?» — деп айтгъан заманда, ол айтар дей: «Я, бу сен билмейсен не этгенни. Бу оразагъа къаршы чыкъды, Рамазан айны гьюрметин сакъламады, гьатта Рамазан айны гюнагьлар къазанды. Мундан оьзю Рамазан ай эрише мундан», — деп айтды дей. Пайхаммар айтды дей, алайгьиссалату вассалам: «Рамазан ай кимден эрише буса, мен ону ёлдаш тюгюлмен, мен огъар кёмек этмеймен», — деп айтып, шолай къалады деп языла китапларда. Ону учун Рамазан айны гьюрметин сакълама тарыкъ. Гьюрметин сакъламай буса, хотя бу гьарамгъа гирмей сама турма тарыкъ. О бек, гьай, бу гюнлер этген зувап артагъанда йимик, этген гьарам да бек артмакълыкъ бар. Ону учун вёрегиз, къардашлар, сакъ болугъуз. Байрам тепсиге, байрам гюн гьарам къошмакъдан вёрегиз сакъ болугъуз. Бу аскерханагъа сув ичейик. Гьар заман сизге тутамыз, олтур, сув ичейик. Биревлер илинип къала, бираз бир зат салма аша, бисмилла эт деп. Вообще, бир ашамаса, садагъа языламы? Нечик, гелген адам бир зат салма тапма герекми? Яда бир сув салма уртлама герекми? Шо зувап болсун деп, бу столну есисине. Зувап, Рамазан айда зувап болсун учун деп Пайхаммар гьадиси бар, алайгьиссалату вассаламны, адамны бетине къарап иржайып, иржаймакъ да, о да садагъа. Оьтюп барагъан заманда къарап, ёлда чюй болду, шону алсанг, шо да садагъа. Озокъда, бир затгъа тийсенг де, о да садагъа. Гьали гелген заманда столгъа бир юзюм, бир аз зат сув, бир аз зат тийсенг де, ожакъ есилерине зувап бола да. Ону учун болагъан адам къайсы да садагъа, иржайгъан сыпатда садагъа, Аллагь къабул этсин деген дуа да садагъа, бары да садагъа. Гьали яшлагъа не зат оьлешмеге сыйлы? Биревлер конфет оьлеше, биревлер оьле юмуртгъа оьлешмеге герек дей. Биревлер акъча оьлеше. Не зат, просто сыйлы затлар бола чы, шо. Ону сыйлы затын башгъа именно шулай зат берсин деген зат ёкъ. Онда яшны, гелген яш сююндюрмей. Акъча берип сююндюрсе де, башгъа онда болагъан зат ёкъ. Садагъа къайсы да, сюйсе йымыртгъа, сюйсе конфет, къоз, не зат берсе де садагъа. Гелген главный шо яшны сююндюрмек, шу ай, шу гюн пакъыр-мискинни сююндюрмек, яшланы сююндюрмек, уллуланы уьстюне барып юрегин алмакъ, шу гюнню иши шу. Шу гюнню яшланы сююндюртеген, уллуланы сююндюртеген, вообще сююнеген гюн, байрам гюн бу. Ону учун не янындан сююндюрсе де, шо зувап болажакъ, иншаллагь. Биревлер оразасын, Рамазан ай, къалгъан оразаларны байрам гюн тутуп къоя. Яраймы шу ораза? Байрам гюн ораза тутмагъа гьарам. Байрам гюн, гьали йылда беш гюн бар гьарам. Бир гюн муна бугюн байрам, ораза байрам тутмагъа гьарам, вообще тутмагъа ярамай. Гьали Рамазан айда ораза тутмасанг гюнагь болагъанда йимик, Рамазан айда ораза тутсанг гюнагь бола, гьарам, вообще ярамай, дерсики. Сонг Къурбан байрам и артындагъы уьч гюн. Шу дёрт гюн, йылда общий беш гюн бар, вообще ораза тутмагъа гьарам, ярамай. Ораза тутма сюегенлер, гьали Шаввал ай геле, бу Шаввал айны биринчи гюню, тек биринчи гюн гьарам бола ораза тутмагъа. Тангала экинчи, уьчюнчю гюн, артдагъы Шаввал айны алты гюн тутмакъ озокъда о сюннет. Бирче алтысына тутса, я макътала, тек ара бёлюп тутса да санала, башгъа тюгюл. Кёбюсю бар гьали къыйналагъан, шу нече оразам къалгъан, тутулмай деп. Башгъа тюгюл, къышда тутулса да, шу тёлеп тутмагъа къачан сыйлы? Оразаны тёлеп тутмагъа йылны узагъында, шу гелеген йыл ораза гелгенчеге любой заман шу тёлеп тутма тарыкъ. Гелеген йыл Рамазан гелип къалгъанча. Савлай йыл, гелеген йылны узагъында тутмайлы, узрусуз, авурмай адам, ашкъазаны, не бир заты авурмай, адам тутуп бола, тек тутмады. узрусуз тутмады, гелеген йыл Рамазангъа етишсе, шо гьар гюню тутмагъан саялы 600 грамм штраф. О штраф акъчасы бар адамгъа не болса 600 грамм. Ма деп олай этсенг, Аллагь сагъа о пакъырлыкъны гёрсетежек. Ону учун о аз-маз мен чыгъарып къоярман будай деп енгил гёрме ярамай. Шу йылны узагъына тез, муна гьали къыш гележек, Аллагь буюрса, алдыбызда къыш. Ону учун тез, къысгъа гюнлер буса тутуп-тутуп тайдырма тарыкъ барын да. Неге, адамгъа ажал гюнде уьч керен сыйпай деп бар Азраил малайик. Дагъы да Аллагьу Таала айта, бу ажал инсангъа шу уьрдеги тюймесинден, шу эки де лап да ювукъ тамурларындан да бек ювукъ. Инсангъа оьлмеклик бар, тез оразаланы тёлеп-тёлеп тайдырма тарыкъ башгъа тюгюл. А о штрафны къачан чыгъара? Гелеген йыл сагьындан бирче чыгъарамы? Сагьындан бирче чыгъарса да башгъа тюгюл. Уже гелеген йыл. Уже гелеген йылгъа ерли тутмаса, савлай бир йыл йиберсе оразаны тутмай. Тёлевлер айта, узрусуз. Шу тёлемеге герек оразаны. Оразаны штраф да тёлемеге герек. Тюгюл. Гьали гелеген йыл бу ораза етишгенчеге, муна бу йыл гьали бу ай къалгъан оразаны эгер тёлесе, бир штраф, бир зат да артыкъ. Гьали уллу адамлар бола, тутуп болмайгъан уллу адам. Уже ону тутажагъы да ёкъ, гележекде жагьил болажагъы да ёкъ. Яда буса бир хронический бир авруву бар, ону тайдырып болмай ону. Шо оьмюрюнде шолай авруп тура шо адам, ораза тутуп болмай. Шо адамгъа гьар гюню 600 грамм. О, шону оразасы шо 600 грамм болуп къалажакъ. Битди, о уже ораза тутмай да о. Бир айгъа 18 кило, 600 грамм, 30 гюн санап къойса, 18 кило чыгъа, 18 кило штраф деп айтмай да, оланы уже оразасы болуп къала о. Сагьгъа да 3 кило, 21 кило чыгъа къала, шо тутуп болмайгъанлар. Амма оьзю тутма сюймей. Булай чы, бир адам буса аз зат авруй, инчеги авруй деп, мен авруйман деп тутмайман. Олай адам сагь чыкъмай, о адам штраф чыкъмай, ону тёлеме тарыкъ, оьзю оразасын тутма тарыкъ. Аллагьны алдатмажакъ, биревню алдатса да, Аллагьны алдында жавап берме тюшежек. Сайфу гьажи, бир дагъы бир зат бар. Гьали кёбюсю уллу адамлар чыгъып къала, гьали, допустим, тюшден сонг чыгъып къала биревлени къутламагъа. Гьали буланы уьстюне адамлар геле, къутлайыкъ дей. Уллу адам уьйде ёкъ. Нечик, бармы бир нормалар, допустим, биринчи гюн уллу адам уьйден чыкъма ярамай, уьстюне гелеген адамлагъа къарап. Олай нормалар ёкъ. Олай нормалар ёкъ. Неге тюгюл десе, уллу адам уьстюне бармакъ. Гьали уллу болгъан заманда ондан уллулар да бар. Ону учун бираз заман уьстюне гелегенин билген сонг токътаса яхшы. Тек олар мунча заман токътасын, мунча заман чыкъсын деген зат ёкъ олай. Оьзлери порядокгъа салып къойса тюгюл адамлар. Китапда язылгъан зат ёкъ да олай. Уьстюне гелегенин билген сонг токътамакъ тарыкъ уьйде. Гьали сагьны тюнегюн чыгъарма герек эди. Бугюн чыгъарма герек. Бугюн байрам намазы гелгенче, эртен сагьат 7-де байрам намаз болду. Байрам намаз гелгенчеге чыгъарса, лап яхшы заман эди шу. Гьали муна байрам намаз битди. Муна гьали энни уже карагьат. Ну, яхшы тюгюл, тек чыгъармаса да ярамай ону. Шо карагьат деген затгъа гире. Шу уьч гюнню ичинде чыгъарма ярай? Не, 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 муна шу бугюн ахшам. Байрам гюн ахшам болгъунча карагьат. Уже маркачадан сонг уже гьарамгъа гире. Уже тек 10 берме тарыкъсан, сен гюнагь. Бермей къалгъанлар гелеген йыл берип. Гелеген йыл тёлеме тарыкъ. Обязательно гелеген. Гьали бу сагьат гетген йыл. Амин, Аллагь, сизинкин Аллагь къабул этсин. Бакъдырды. Гелигиз, къызлар, гел. Эгер сагь, масала, гетген йыл тутмагъан буса, гетген йыл чыгъармагъан буса, армияда къалып, яда Тюменде, яда онда-мунда туснакъда къалып, эгер чыгъармагъан буса, бугюнлер уже гелген заманда тёлеп чыгъарып къоя. 3 йыл, 4 йыл чыгъармагъан буса, уьч-дёрт керен артдыртып, шону чыгъарып къоя. А уьйде ёкълар, допустим, гетген ерлерде телефонда сёйлеп, атасына, анасына, мен атымдан чыгъарыгъыз деп. Тюгюл, о ихтияр ёкъ. О гьар ким не ерде буса, шо ерде чыгъарма. Тюменде буса, оьзю чыгъарма тарыкъ. Туснакъда буса, бола буса, оьзю бир-бирине 30 манат. Акъчасы бар буса, бир-бирине берип къояжакъ, ёкъ буса, гелгенде тёлеп чыгъаражакъ. Шо кюйде армияда. Бар буса, оьзюню ёлдашларына берип къойса, бир-бирине берип къойса, саналып къала. Тек гьар ким оьзюню ерине этме тарыкъ. Гьали бусурманлагъа берме герек сагьны. Гьа? Сагьны бусурманлагъа берме герек. Да, бусурманлагъа обязательно, капирге берсе. Башгъа тюгюл, къурдаш къурдашына берсе. Да, къурдаш къурдаш, 30 манатны мен сагъа бердим, о да огъар берди, огъар, бары да айланып къалса, сагь барына да тюшюп къала. Дагъы да къутлайман сизин, къардашлар, Аллагь къабул этсин, Аллагь. Йылдан йыл Рамазан айгъа эсен-аман етишип, Рамазан ай бизге душман болмасын, Рамазан ай бизге къурдаш болсун, я Аллагь. Рамазан айны биз сюегенлерден болайыкъ, Рамазан ай бизин сюегенлерден болайыкъ, я Аллагь. Йылдан йыл эсен-аман етишейик, я Аллагь. Бизин уллуларыбызгъа да Аллагь савлукъ берсин, я Аллагь. Жагьиллерибизге иман берсин, юрекге бакъдырсын, я Аллагь, Аллагьу Таала, динге. Аллагьумма амин, я Аллагь.